Hallelujah. Hallelujah. Asibingelelane emoyeni. Hallelujah. Hallelujah. There is power in the name of. There is power in the name of. Kunemande kamendiga. Kunemande kamendiga. There is power in the name of. There is power in the name of. There is healing in the name of. There is healing in the name of. There is peace in the name of. Aye, Satan. Aye, demoni. Aye, Satan. Aye. Hallelujah. Hallelujah. Since makhelwane. Hallelujah. Welcoming a smile. Hallelujah. Usingenye iSunday yakho eNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. iSunday leNkulunkulu be expect ukuthi ube khona la. Amen. Hallelujah. Bese introduceile umfundisi kuthi ligama ngosibusiso sibongo kaMabunda. Hallelujah. Hallelujah. Ngakhula khona la ePolar Park. Amen. That is why noma ngilenye indzawo ngiyahlala ngithi ngisePolar Park. Amen. Ube angisekho ePolar Park ngikulenye indzawo. Hallelujah. uNkulunkulu uthembe mina namhla. Amen. Hallelujah. La ePolar Park. Hallelujah. Uthembe mina la ePolar Park. Amen. Hallelujah. Ubone mina kungimi namhla lofanele kudoma la. Hallelujah. Bese ngideliver imessage yebusuku. Amen. Hallelujah. Bebaba ningi bantu la bebangeda abadoma la. Bebaba ningi bantu la bebangabakhetha ukuthi batoshumayela, but kube kubo bonke wakhetha mina. Hallelujah. Ngoba ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngako kona lokho. Amen. Ushito umfundisi ukuthi sibani labasha asikayi eBible school. Amen. Nami angiyena umfundisi. Amen. Futhi angiyena umgcotshwa. Ngidlule ngiphinze ngisho ngithi angiyena umshumayeli. Hallelujah. No mara namhla imessage uyoyithola kimi. Hallelujah. Hallelujah. Singavula amaBhayibheli ethu sibuke incwadi yaJohane 15 siyofunza number 1 na number 2. Amen. Incwadi yaJohane 15 sifunze number 1 na number 2. Amen. Mavesi lesiyowafunza namhla ayoba yi4 ayobe ahlangana endleleni. Amen. Leli lithatha lihlanganise naleli, leli lithathe lihlanganise naleli. Amen. Kuvama kuba imessage lethe kancane, but sizozama ukuthi siwahlanganise kube imessage lencane ngoba avama kufuna ukuthi akhulunywe ngemalanga lahlukile. Amen. Lolutholile angasasifunzela number 1 na number 2. John 15 verse 1. Mine ngumvini longuwona sibili, babe ungumlimi. Onke emagala lakimi langatheli tithelo uyawajuba. Onke emagala lathela tithelo uyawathela kuze atawuthela kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngabe ukhona lophethe lesizulu? Hallelujah. Okay, asiqhubeke into bese ngiyalikhuluma ngesizulu lithi ngingumvini, mina ngingumvini oyiwona wona. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna uunderstand ukuthi ithini? Mina ngingumvini loyiwona wona. Kodwa ubaba noma babe ngumlimi. Hallelujah. Uma aze agcizelela laphana athi ngingumvini lokungiwona wona, usho ukuthini na? Usho ukuthi ikhona mivini leminye lekungasiye, leminye lekungasiyo yona. Hallelujah. Ikhona mivini leminye longathi uyayibuka ucabange ukuthi ngilomvini lokungiwona wona, but akusiwo wona. Hallelujah. Umuntu lohleli kumvini lokungiwona wona
wona akafani nemuntu lohleli kumvini lokungasiwo wona kunemehluko emkhatsini we-original ne-fake. Noma ungathi umile uyadibuka letinto ubona ngathi kuyafana, but i-original ne-fake akufani. Hallelujah. Hallelujah. Ngabe wena ukhonza bani? Ngabe wena ukhonza bani? Bathuma bahlabela nyalo bathi he deserve the best. Aka deserve anything, but ufuna the best. Hallelujah. Ingabe wena umnika the best noma umnika tinsalela na? Ingabe kuko konke wena ukhetha yena noma ukhetha lokunye na? Hallelujah. Hallelujah. Ingabe kahle wena ukulomvini lokunguwona wona na noma ukulomvini lobukeka ngathi nguwona na? Ngoba kulesikhathi sinebazalwane labacabanga ukuthi uma bavuka emakhaya bageze baye etinkonzweni sebakumvini lokunguwona kube akusiko. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kusuka ekhaya uye enkonzweni akusho ukuthi wena naNkulunkulu sene relationship. Kusuka ekhaya ugqoke kahle uye enkonzweni akusho ukuthi wena sosindisiwe. Kunema steps lekufuna wathathe sawusekhathi ekholweni ekuthi uguquke bese ushiya konke ungasafani nebazalwane labasuka emakhaya baye emabandleni medingo abakuyayiwa. Ngoba njengoba sila kunebazalwane labasuka emakhaya kuthi batosikhomba ama-outfit laniwane. Hallelujah. Kunemzalwane lotosikhomba ukuthi yena unemali ngakanani. Kunemzalwane losuka ekhaya kuthi ufuna ledi ukuthi bambone. Hallelujah. Usekhathi enkonzweni uyakhohlabelela lokusho ukuthi uhlabelela kube akekho. Hallelujah. Akekho kulomvini lomwona. That is why sesaba nebazalwane labaphila impilo yasesonweni baphindze baphile impilo yakuma-community. Uthi uma fike ekhansi ebandleni abukeke ngathi ungumzalwane, abukeke ngathi uhlangene naNkulunkulu, abukeke ngathi uyamkhonda, umathandaza, ubone ntombi indotembeka. But ungaphuma ngaphandle uphindze abe ngenye into muye lo-destroyako. Ungomvini lokungasiwona wona. Jehova awuthi umungalana uphilele impilo, umungalana uphilele impilo. Uma ungumvini ubambelele lapha kumvini longuwona wona, lempilo loyiphilako kuba ngiyo yona. Oh yes, Lord. Hallelujah. Lempilo loyiphilako kuba ngiyo yona. Ngendlela ugqoka ngayo kuba ngiyo yona. Ngendlela ukhuluma ngayo kuba ngiyo yona. Kodwa umuntu walamzalwane akhonze ekhathi ebandleni angahloniphi. Bithi awuhloniphe ebandleni, bithi awuhloniphe emsebenzini, bithi awuhloniphe ekhaya. But uma ungahloniphi ukumvini ubukeka ungumzalwane but awungasimi khona. Hallelujah. Hallelujah. But awungasimi khona. Uma ungumzalwane lonenzondo, umzalwane longafiseli labanye abantu kuthi bahambele kahle, awungasimi kuwo umvini, ukuwo umvini but hayi lo lomjesu. Hallelujah. Hallelujah. Kunetithelo lesibonako. Letithelo leto sibona tona kulabantu labasime kulomvini lokunguwona wona. Hallelujah. Hallelujah. Bangathi ngamunye angatibuka ukuthi unjani ekhathi ebandleni. Hallelujah. Bangathi ungatibuka usikunjani ekhathi ebandleni. Bangaki bazalwane labangasede ebandleni ngenxa yakho. Hallelujah. Kwenzeka sekunebazalwane lowabatshela ukuthi le bandla lavulwa ngithi le. Hallelujah. Yini lokhiphe imali yekunikela titulu tekuqala. Hallelujah.
makuphela inyanga mina ngishinikela ngonyana. Haleluya. Ungumzalwane loyo. Utshela labanye ukuthi yena wena njani. Ufuna ukubonwa ngumfundisi, ufuna ukubonwa abazalwane. Awukho kulomvini lokungona wona. Uhlonipha lomncane, uhloniphe lomzala, uhloniphe bakona, uhloniphe bangakuboni. Haleluya. Uma usime kulomvini ufika endzaweni uthole bangavani. Uma uthola bangavani awufiki uqhubekise kungavani, uba nethula. Haleluya. Kodwa umzalwane longakasimi kulomvini lokungiwona wona, uthi umafika athola Nhlabene bese uyabuka uthi ngihamba nabani la. Haleluya. Ngihamba nabani? Kambe sibanu nani? Sibanaka sinani? Haleluya. Bese uyafika kuwe uthi uyakuzela. Haleluya. Haleluya. Uthole kungavani bese umnika nalamanye ama-reason. Lo mnye mzalwane bese atokola, bese akola, but wathi umufika wena, wathi umubasa lo mlilo, wayibona naye ukuthi haleluya. Haleluya. Kodwa umzalwane uma usuka ekhaya, uma kuba yiSunday awulovi, awufiki late. Haleluya. Ukumvini kona. Haleluya. Ukumvini, but akusiwo lo lokungona wona. Haleluya. That is why awendi kona. Haleluya. Siphila kwesikhathi nyalo lebantwana bahlala nebatali laba bazondayo. Haleluya. Angene umtali noma angene make ekhaya athole make anebantwana athole babe anebantwana. Haleluya. Athuma fika azabe nemarizini ukuthi akusibakho. Haleluya. Lo mzalwane uyakholwa. Uma fika lapha ufika uthola ukuthi wena unabo labantwana. Uma fika athi wena sona ngenine laba abasibo bakho. Haleluya. Laba ungasabanaki. Uma fika umzalwane aqabanise umuntu nebatali bakhe, aqabanise umuntu nehlobo lakhe, abadume yonke indzawo. Uma kanza lapho uthi ngumzalwane. Uma bafika bahlabela uthi ngiyamethemba. Uthi ngiyamethemba. Haleluya. Lithi uma liqhubeka lelivi lithi babe ungumlimi. Haleluya. Babe ungumlimi. Babe ungumlimi. Uma angumlimi babe umsebenzi wakhe kubuka into letingadzingeki engadini. Haleluya. Kubuka into letingadzingeki engadini bese uyatikhipha. Haleluya. Bese letidingekako uyatikhulisa, uyatijuka kahle ukuthi kuqhakade. Haleluya. Kwenzeka sewungumzalwane sewaphuma kuNkulunkulu. Haleluya. Usewaphuma kuNkulunkulu ngendlela lophila ngayo. Uma umzalwane kwafuna utibuke ukuthi uphila njani, uhamba njani, wena njani. Haleluya. Haleluya. Babe umuntu longakanamatheli noma umvini lokungasiwo wona uyaphuma. Uphuma usekhathe ebandleni, uphuma ushumayela, uphuma uthandaza, uphuma upraise team, uqhubeke uhlale praise team, uqhubeke ushumayele abantu babusiseke kube wena usasiko kuNkulunkulu. Haleluya. Ngoba into leNkulunkulu akunikete tona lihlala la kuwe ngisho sakukhiphile kuwe. Haleluya. Haleluya. Sizohamba fast. Ngicela lo munye asivulele incwadi yaJohane chapter 14 verse 6. Incwadi lejwayeleke kakhulu. Jesu wathi kuye, mina ngiyindlela neliqiniso nekuphila. Kude longeta kubabe nakangeti ngami. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
uyaqala uthi mina ngingumvini lokungiwona wona. Hallelujah. Ngingumvini lokungiwona wona. Nyalo la kuJohn 14 wayi kumele usime kulomvini lekungiwona wona. Hallelujah. So uyakunika nyalo sizathu. Wayi kumele usime kuJesu. Wayi kumele ungadlali kuya kuJesu. Wayi kumele ungadlali kukholwa. Ukuthi yena uyindlela. Oh yes. Hallelujah. Yena uyindlela. Hallelujah. Kumele uunderstand ukuthi umathi uyindlela ushoni. Uyindlela yekuhamba. Uyindlela yekugqoka. Uyindlela yekukhuluma. Uyindlela yekwentilo. Uma usimile kulomvini lokungiwona wona konke ukwenda kahle. Hallelujah. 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 Uma usime kuJehova konke before ukhipha uqale ucabange uma ulendlela leNjehova uma sewendile kuloku wrong uyakhona ukubona bese uyajika uyoxolisa bese uyavuma ukuthi ngonile. Hallelujah. Lendlela leNjesu. But if kunguthi wena awukho kulomvini longiwona wona. Hallelujah. Awukho kulomvini longiwona wona. Uyawena lokubi uphindze ungabe nenzalo. Uyamlimata umuntu uphindze ungayingeni. Uphindze umbuke usulayekile. Hallelujah. Awukho kulendlela leNjesu. Uthi yena mina ngindlela. Ngindlela bese uyaqhubeka uthi neliqiniso. Oh yes Lord. Hallelujah. Uma umuntu uthi umthethelele ngeliqiniso. Jesus. Hayi ukuthi umane uthi ngiyaxolela. Uma uthi ngiyaxolela uyakumina. Awubahambi madubu wena uhlele eqinisweni awukhethi masayidi ukhuluma iqiniso. Hallelujah. Bese manje legcina ngalokho nalapho uthi nekuphila. Yes. Hallelujah. Kuphila kutholakala kuJesu. Amen. Kuphila kutholakala kuJesu. Amen. Uma ungakasimi kulomvini lokungiwona wona utotithola letinye tindzawo letinempilo. Utoyithola lenye indzawo lebatokutshela khona ukuthi inempilo. But uthi Jesu mina ngikuphila. Hallelujah. Namhla ungaya kuleyo ndzawo loya kuye ubone kukhambela kahle but ungakholwa. Malanga emuntu abaliwe emhlabeni. Oh Jesus. Malanga emuntu abaliwe emhlabeni. Namhla ngathi ngimela uve bathi next Sunday ngiyabekwa. Malanga emuntu abaliwe emhlabeni uthi Jesu ukuphila. Lokusho ukuthi uma unamathele kulomvini lokungiwona wona noma ungafa namhla uyoqhubeka uphile. Noma ungasishiya namhla uyoqhubeka uphile. But uma ungakanamatheli kulomvini longiwona wona longuJesu uma uhamba namhla angathi ukuthi uyapi. Hallelujah. Angathi ukuthi uyakuphi. Hallelujah. Hallelujah. Kwangathi sonke singakunika isikhathi sekunamathela kuJesu. Kwangathi sonke singakunika ikhathi tekutshintsha siyobamba Jesu. Hallelujah. Ucela make ebhembe bese ubuyele emva lesuka khona kuyena lo 15 bese sifunza 7. Hallelujah. Livesi lelidida abantu leli. Livesi lelibanga bawe ekukholweni. Nanihlala kimi nemavi ami ahlala kimi. Niyawucela lenikuthandzako nikuphiwe. Hallelujah. Amen. Uma uhlala kimi kukhuluma Jesu lapha. Beabizi akhuluma nebafundzi bakhe seatojina akwende konke. Amen. Wathi uma nihlala kimi. Uma uhleli kuJesu. Amen. Uma wena insandvo yaJesu.
uthi uyocela noma ngabe yini. Hallelujah. Bese uyanelela. Ngiqale phansi akakasho ukuthi umuye enkonzweni. Akakasho ukuthi umuntu wathi maqale tisha Sunday. Alisho njalo alisho ukuthi umudlala kukhonza. Abakadini ngibeka khona lapho akakasho ukuthi nini. Hallelujah. Lithe uma wena uyahlala uhlale kuvuma uhlale kungavumi uqele uthandaze uzile wena konke. Hallelujah. Uqele ungendeki lutho. Hallelujah. Vela azange wathi uma uqeli kimi namhla bese uyacela namhla ngiyokunika namhla. Incwadi ya Isaya ithi uma sikhathi sekungiso ngiyokwendela. Oh Jesus. Hallelujah. Uma sikhathi sekungiso ngiyokwendela. Sometimes usungafuna kubona ukuthi lokukholwa kahle kahle uyakudlala noma ukholwa mbamba la. Hallelujah. Uyahlala ungasebenzi ukholwa. Uyahlala ungawuthola umsebenzi. Bafike babaqasha ukholwa. Hallelujah. That is why bazalwane bagcina bathi sengithandaze kakhulu. Sengizile kakhulu. Senginikele kakhulu. Bese uyajika mzalwane. Hallelujah. Kodwa lithi livi qhubeka uhlale kunentindo lokuthi ufika kudo kuze uphelelwe lamathemba. Uma lithemba liphela uyaqhubeka uyabeketela uyahlala. Bathi uma sekumnyama kakhulu kusho ukuthi kusaseduze. Oh yes. Hallelujah. Kusaseduze. Uma umzalwane linzela ukuthi itokunetha. Linzela ukuthi kunetindo loyotifisa ungabi nato. Kunetindo loyotiqala bese tiyafa. Uma utiqalile ungilomzalwane losime kulomvini lomjesu noma kwendekani. Oh Jesus. Hallelujah. Noma kwendekani uyaqhubeka uyahlala uyabeketela awutshintshi. Awuthi uma bewuta every day esolweni uthi sengicele kakhulu akwendeki sibala kathandazi nekuthandaza mara kwendekile awumati uthwele njani. Yebo. Awumati uthwele ngani. Yebo. Hallelujah. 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 Akakasho ukuthi nini. Akakasho. Hallelujah. Uthi cela ngidawunika. Yebo. Uthi cela noma yini loyifunako ngidokunika. Ngazi ukuthi ngiyabona ngisukanise layinini. Hallelujah. Le layini umqala kujoyina lo mvini wena usasemuva ubona uNkulunkulu uyabanika uma sawuyofika kuye sowuyasho ukuthi dzala ngicela. Awaqwembeka bese kulandzela wena nje. Yebo. Hallelujah. Wembeka bese kulithuba lakho wena ngwelo laphambili layinini bese uyawa. Uma uwa bayakukhipha bese uqala phansi emuva. Bese uthi uqale phansi ubambelele ubona ngathi akunalitshintsho wembeka sowuduzana la siya khona kwendeka sowufikile. Hallelujah. Qhubeka ubambelele qhubeka uhlale kuye. Hallelujah. Sekuba livi legcina lenyogcina ngalo incwadi ya Deuteronomy 31 verse 6. Nibe nesibindi. Ningatesabi futhi ningathuthumeli ngatho. Ngobe simakadze uNkulunkulu wenu uhamba nani. Angeke anishiye futhi angeke aniyekele. Hallelujah. Hallelujah. Bathe uyocela noma ngabe yini akwendele. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa wena usime kuphi mzalwane kulomvini lokungona wona.
Hallelujah. Njengoba usime kulomvini lokungona wona, wena uhleli kuphi endleleni, eqinisweni nasekuphileni. Uyathi wena njengemzalwane kuthi njengoba nimzalwane ningahlala bese ngiyabeketela, bese ngiyayenda insandlo yakhe uNkulunkulu. Uma ngicela noma ngabe yini uyonginika. Hallelujah. Uyathi futhi njengemzalwane ukuthi uNkulunkulu akasho ukuthi umcela namhla uyokunika namhla noma uyokunika kusasa noma uyokunika nini. Hallelujah. Uyayathi nencwadi yaIsaya uma ithi yona, uma sekusikhathi sakho ngiyunika. Hallelujah. Wena solo qina ubambelele kuyo, uqinile ubambelele kuyo, solo awulahleki. Lithi nyalo qinani sibili. Ngoba uma umzalwane uqala udecide ukushiya indoda semhlabeni bese ubuka indoda sezulwini, Sathane uyakwada. Hallelujah. Sathane uyakwada. Uma sewusukile kuye siyabona ngathi wena sewuyonamathela kuJehova, uyakwada, uyasuka ku comfort zone bese ubukana nawe direct. That is why lithi livi qina sibinzi, qina. Hallelujah. Engakuthola lento ungakaqini, ingakuthola lento ingakaqini. Uthi Sathane umafika kuwe bese uyaqala wena umsebenzi ungakaqini uyowa. Yebo. Qina unesibinzi mzalwane. Amen. Qina unesibinzi. Yebo akwendeki idona, akuhambi ngendlela yakho. Hallelujah. Bayakuhleba each and every day, babukisana we each and every day, bahlekisa ngemndeni wakho each and every day, bahlekisa ngemshado wakho every day, bahlekisa ngemsebenzi wakho every day. Qina. Hallelujah. Hallelujah. Qina unesibinzi. Utathi ukuthi whatever lo yendako awukho wedwa. Whatever lo yendako babe unawe, babe ugadile, angeke ase avume uwe, angeke ase avume Sathane aqethe. Uyophendula. Hallelujah. Hallelujah. Uyophendula uNkulunkulu. Hallelujah. Ebe ugadile lo mthwalo lobungene nawo awukho ngetulu kwemandla akho. Uassessile uNkulunkulu. Washo ukuthi lo lenkinga leyo yobungana nayo. But if uNkulunkulu seathembile ngalenkinga leyo bese uhluleka qina. Hallelujah. Bese uhluleka qina ume. Lithi lithi qina unesibinzi noma ubukene nani noma ukuphi. Dadi uthi umbaba, dadi uthi wena uthembe ba. Amen. Hallelujah. Ungavumi isimo sesikhashana sihlukanise naNkulunkulu. Hallelujah. Amen.